segera datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati selamanya. Kau di hati. Senyum ya. Satu, dua. Oke, gaya bebas, bentar. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Tante Nita, kenapa tidak di sana? Alay. Sanga. Cek, cek, halo. Tidak warisan. Bukan, saya kira. Ya. Aman deh. Let's go. Umba tu kinalongu ponganta. Wah. Pabu'tuangki' diallo titanan passakke. Umpatiotorangki' inde kulla' madarinding. Tanae tundan basse narampanan kapa'tutuan nuruyang to matindo sangka'na basse situka' rapu. Lan tongkonan to sangdodoan pindan, lan isungan pa'kalanduanna tau kamban. Kamumo Puang ma'rinding mawa'. Puang dao ma'arru' balusunna, Puang tumampa gaun kumombong rambu loya. Puang untampa torro tolino umpombong to kenden tau mata. Puang undandan bintoen tasak, unne'te' tarru' asi-asi. Puang umpaturung guntu' aluk masero pindan, umpopendemme' sangka' mabase bulaan. Torro pariamo lan lepongan bulan unnisung pataranakmo lan tana matari' allo. Membalo' lan te lepongan tondok. Napoulangi duka ia nene' manganna sangka' naterenden bulawanni to dolo lentenan panikuan. Tiranduku bulu ala'mi duka ia alukna rampanan kapa', disedan karangan siratuan sangka'na basse situka' rapu. Tontong disiossoi nenne' disiturang-turanganni. Dio mai nene' pong mula tau ada' pa'gantiananna. Tonna diala usuk sanga bamban, dikombong misa' simbolong manik. Digaraga lokkon loe rara', ditampa bulaan bintoen tasak. Mingkara'pa duka tama lepongan bulan. Mendemme' lan tana matari' allo. Anna torro paria lan lepongan bulan, anna unnisung pataranaka lan tana matari' allo. Napoulang rara'mi duka ia nene' manganna sangka' marrinding liku napere. Ulang rara'mi duka ia anak ditampa gayang Tamboro Langi'. Tontong paria tannun nenne' unnisung pataranak. Makamban ia taruk bulaanna manimpa ia lolo sumanik kandaurena. Tontong ditundan mali' nenne' diruyang kaboro'. Kedan ia to misa' pangngimpi. Susi ia te ma'allo totemo inde kulla' tarandelu langngan. Napoulangmi duka inde anak ditampa gayang. Naperenden bulawan ia sarapang dilindo tau. Iamo anak nataranak tongkonan dikasirik datu. Dikabanga' tondon turunanna lan mai tongkonan Rante Pulung Pangalloan. Tondok sissarean gayang. Nalolloan sangka'mi duka ia tongkonan Tanete. Lilingna padang di Barana. Te naria tannunni tongkonan Kombang Barana. Lobo'mi nairi' angin kasalle nasimbong darinding lan tongkonan Tampan lilingna padang di Barana. Dikasiring datu dikabangnga tondon turunanna tondok pangalluan ma'pangnge'teran. Tida-tida. Kasallemi duka ia inde anak ditampa gayang, lobo'mi duka inde sarapang dilindo tau lan tongkonan Pasa lilingna padang di Tingkala. Natarik kandian gallang nene' tanganna sangka' tuna turiakna to dolo lentenan panikuan Pong Padondan. Digente' tontulak buntunna Bone to ullangga' to manetena sendana bonga. Naria tannunni duka ia tongkonan Lion lilingna padang di Barana. Kasalle kale lobo' tikara-kara lan tongkonan Ne' Pamombong. Tuna turiakna unnisung pataranak di lan tongkonan Bamba lan lilingna padang di Sangalla'. Te metindomi duka ia lan tongkonan Batu. Nataranakmi takia bassi lan lilingna padang di Botang, padang di Makale. Tuna turiakna naria tannunni tongkonan Nene' Sau. Pakalobo'mi duka ia lan tongkonan Buntu Serre. Nanai duka ia metindo inde anak ditampa gayang. Lobo' duka inde muane sundun garaganna. Anna kasalle ia kale lobo' tikara-kara. Ia tonna mellao tama rante kalua', tonna turun tama tammuan dipalinting tanang saririnna. Untiro todingi ia intue tasak. Umpemantama tena duka ia lokkon loe rara. Anna ma'puduk pinandan duka inde anak ditampa gayang, ma'lila to kebiring duka inde gayang diarru'na padang di Barana. Kumua lan porong alukna rampanan kapa', lan pakuliana sangka'na basse situka' rapu. Apa mengkaimi duka inde bituen. Kumua lokka' la mutimba malassu rokko rampanan kapa', mengkaimi la musio' ba'tan tama tammuanna basse situka' rapu. Tumpuko banua nenekku, kala'pako ia tongkonan to doloku. Umpatiangka'mi duka batu lentekna inde anak ditampa gayang. Umpatirimbang ia pessoenanna. Sae tumpu mataeranna inde bituen, ungkala'pa tampa mapelalanna duka inde rara tarukku lawanna ma'adika. Iamo anak ditampa rara inde tongkonan Lain lilingna padang di Tandingan, nanai den dan tongkonan Tallu Pirindu Batu Lalikan. Nanai metindo simbolong manik. Mangimpi duka inde lokkon loe rara. Bahkan nataranakmi duka ia lan mai tongkonan padang di Karue, tondok sisarean gayang. Apa kikua tabe' mallun-mallun lan tongkonan padang di Marue, siddan-siddan ia isungan makaraengna, marassan umpetindoi rante kalua', ete lampangi ia tandung kalonaran. Apa tontong duka ia situndan mali', nenne' duka siruyang kaboro', inde aluk masero pindan sangka' mabase bulan. Ditampa bulanmi duka inde simbolong manik lan tongkonan Layuk padang di Talonge, natarik kandian gallang nene' manganna sangka' rangge tua taruk bulawanna Tamboro Langi'. Nanai bendan tongkonan di Pawang. Maka kasallemi duka inde bituen nairi' Sanita, pada mati tondon, tuna tu liakna, maka nalolloan sangka', lan tongkonan to buangin, lan padang di Tondon Sibata, digenteni a'pa ba'bana 12, 12 karokinna, misa' pempiroanna, nanai bendan to diporondong ilan to diposaungan la'pe lambun, digente' to tulak doke bataran tontongku lilana kila, kedenni yang imbang iring, para ati paliu sae. Baka lobo'mi duka inde bintoen, kasallemi duka inde lokkon loe rara. Lan tongkonan layuk padang di Sedde. Nataranak ia tandiri lambun dikasiri' datu dikabanga tondon turunanna lan mai tongkonan layuk Sedde. Lobo'mi duka ia inde simbolong manik, kasallemi duka inde lokkon loe rara lan tongkonan layuk padang di Lombok. Iamo padang pa'paeleanna annan bua'na pitung penanian lan lili'na padang di Talion. Pakade tindo duka simbolong manik, kasalle lokkon loe rara lan tongkonan layuk Limbong. Iamo tongkonan pesio' alukna annan bua'na pitung penanian lan lili'na padang di Talion. Nalolloanni duka ia tongkonan layuk lan padang di Pollo' Tondok. Iamo padang nanai bendan parengnge' baine, parengnge' deata menono. Tuna tu riakna kasalle nairi' angin, lobo' nasimbo darinding lan tongkonan Papa Pune lili'na padang di Palesan, digente' duka ia lettong bulawanna padang di Palesan, tuna tu riakna kasalle duka ia lan tongkonan Tosi, lobo' ia lan tongkonan Monde. Nanai duka ia metindo inde simbolong manik, mamma' duka ia inde lokkon loe rara, umpetindoi alukna rampanan kapa', umpangintia sangka'na basse situka' rapu. Mengkalaomi duka ia tama rante kalua', turun ia tama tammuan, dipabintin tana saririnna, urrangi garettena anak ditampa gayang damai padang di Barana. Nalili' la'teke biolinna, muane sundun garaganna, lan mai padang di Tingkala, lan mai padang di Sangalla', paka lan mai padang di Bontar-Botang. Kumua umporongmi alukna rampanan kapa', umpakulia'mi sangka'na basse situka' rapu. Nalapi'mi pole ia te ma'allo totemo inde kulla' to marassan. To kumua sipadiongmi pole ia lisunna pala'. Sikala'pami pole dio talu tukunna taruno. Kumua anna paria tannun dio batang di kalena, anna unnisung pataranak mora dio tondon to batangna. Belanna pada to dikombongko ia lan tongkonan layuk, pada to didadiangko ia lan lando samara, pada talu tukunna korara, pada bombongna bulaan. Dikua denno kopa mora mupota, paraya mora mupoparaya, anna torro paria mora dio batang di kalemu, anna unnisung pataranak mora lako tondon to batangmu. Denno kopa mora mupoupa, paraya mora mupoparaya, anna tang la mangara sangka' dio tondon to batangmi, anna tang la pondok palelean dio batang kalemi massola dua, belanna inang tempon di nene' paduka diponene', inang aturan to dolo paduka dipotodolo, bayu sielle'mi dodo sangkalamma'mi, belanna taruk bulanna komi ama' dikalolo sumanikkan, daurena komi parengnge', taruk bulawanna komi ia tongkonan lolo sumanikkan, daurena komi ia pa'kalandoan. Dikua tu marassan moko sikoe lima, bintin moko sideken lengo-lengo, lalangan komi palangka diarru' la unnisung dao pandung dianggilo, bayu sielle'mi dodo sangkalamma'mi, tu dipamadatu dao te isungan pa'kalandoan, makalima'na inde inan ditelokan daure, disedan ia takinan gayang, disura' ia pessissareanni, dipabayu-bayu sielle'mi, dipododo-dodo sangkalamma'mi, dikua denno popa mora dipopa, paraya mora dipoparaya, nataranak moro komi passakkena Puang, nasaladan komi ra'pak-ra'pakna to tumampa rara'ta, Ammi masante madarinting lolang lan te kuli'na padang baluang la urrande allo sisonda. Allo niko ia sura' madatu, mammaiko ia bisara to tumampa rara'ta, belanna to nariako ia aluk pengkalossoran, nasaladangko ia sangka' pengkadiongan, dikua denno mupa' mora mupopa' paraya mora mupoparaya, ammi tiro mora ia santena bulan ke tumanan ia baraninna bendan doke-dokena, ammi putuan ia mellolo tau paraya katinan pia, ammi ma'sompo ma'kepa' ma'katia patomali. Dikua ammi titale ambun lako matallo matampu', mitiembon pinamasang rekke ulunna salu sau' tollo'na uai, ammi langngan sipamatua induk, ammi rekke sipabanu' karurungan. Dikua denno upa' mora mipopa' paraya mora mipoparaya. Ammi sitammu mora ia bulan tasak, ammi siamparan mora ia lan sanda makamban, ammi langngan nenda ussugi, ammi rekke nenta di bulawan, ammi langngan untallo tangngana langi', ammi rekke usse'pa lindona bulan, orong-orongan to toko pessimbongan to tangdea, susi atonna nene'mi, den tonna turan to dolomi, animo. Sidi-sidi pale. Dikua denno popa' mora mipopa' paraya mora mipoparaya. Ammi petindoi mora ia rembenan tedong. Ammi pangimpi mora ia kanuku diarru'. Ammi petindoi mora ia burana padang. Ammi pangimpi mora ia doko makianakan. Anna makamban dio batang dikalemi. Denno popa' mora mupopa' paraya mora mupoparaya. Mumammai ia kalimbuang boba, ammi sungi di kumandalan anna masakke ara'ni marudindin tikulao. Denno popa' mora mupopa' paraya mora mupoparaya. Ammi langngan untorroi tangkena lamba', ammi rekke unnisungi kurapakna dai-dai. Denno popa' mora mupopa' paraya mora mupoparaya. Ammi kalando barana' lan tangngana tondok, ammi lamba' paonganan la lisung lembangna tannuan. Susi tonna nene'mi den tonna turan to dolomi, dikua denno popa' mora mipopa' paraya mora mipoparaya. Napomanda' dira tampona limbong, napolinting dira inanna te mai kanuku diarru'. Denno popa' mora mipopa' paraya mora mipoparaya. Anna torro passakke dio batang dikalemi, unnisung pataranak dio tondon to batangmi. Kurre sumanga'na, alukna rampanan kapa', sampa toding parayanna sangka'na basse situka'. Kurre sumanga'na pantaranakna tongkonan layuk, sampa toding parayanna pangalolloanna isungan pa'kalandoan. Kurre sumanga'na alang di Surama, sampa toding parayanna inde landa' sitonga-tonga. Tu bendan lan te tangngana tondok, tu nannang lan te lisu lembangna tambuan. Kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, sampa toding parayanna rekke to tumampa rara'ta. Adi mone. Ya, silakan dulu. La mekatabe'na to ma'pepangarante bulawanna pangurande-randean. La messimanna to ma'pepalisurara'na te pa'gauran. Dikua tabe' tarapa lembang sola nasang. Tatimme kole-kole rara' dio sule karara'ta. Makalima'na kumekatabe' lako te mai gayang ma'dandan, messiman lako te mai bintoen ma'parang-parang, tulimbong lan te pangurande-randean, tasigi lan te pa'maruasan lan te ma'allo totemo. Belanna la dirundunan bulo, inde ada'na rampanan kapa', la dipatete malangia sangka'na basse situka' rapu lan te ma'allo totemo. Iamoto kutumengka lako tengkana pa'gauran sitarru'na, iamotu la ma'tari-tarian tinde mai anak-anak dolo, na mangka to umpoperrapuan kande ma'lalan ada', kande sipakasalle, situru' ada' lan te lepongan tondok, na sitarru'na penyampaian ba'tu informasi lu jomai to ma'parenta tu la naparampo Ibu Camat Rembon PLT, na sitarru'na kada mali' sanga buku kada sanga patikanna bisara memmase lu jomai keluarga. tu la naparampo torroan to matuanta, bapa'na Laso' ba'tu John Diplomasi, na sitarru'na istirahat la napimpinki' Bapak Pendeta Efraim Assang Matasak, na sitarru'na pemberian salam na mangkato lelang natura na sitarru'na. Dadi iamoto tu tengkana pa'gauran la talingkai lan te ma'allo totemo, na marassanmo te pa'tirra lan, o iake dengkomi torro mamali' lako tondon to batangmi, la mentiro maleso lako te mai budaya tu marassan napogau' tinde mai torroan anak, iamoto kikua tabe', ma'todingmokomu. Iyo. Ma'todingmokomu na mangka te tari-tarian lu jio mai keluarga. Jadi, pasadianni sepu'mi to dao. Ba'tu dessete mai to matuanta siulu'ta mamali' na ma'toding. Iyo, satu-satu marate, ma'todingmokomi to, dake dengko la ma'toding. Iyo, kampai kita misa' meni, pialena te bang tu ma'toding sorong. Iamo, iamo ke. Ke dengkomi, decaki tu mamali'. Natarima nasang bangsia ia tu maidonna mararang naupi raka. Iyo. Toding-toding duka tu bendan indenna liu ia, tae' na ia manna tu lan. Oh, torro mamali'mo te mai keluarga sia torroan to matuanta ma'toding. Oh, da' mipissanni bangoi saba' dengan pamisa' dao kile. Iyo. Jadi ianna 100 bagi boi, kinangagari. Ianna 200 ko bagi boi. Iyo, langan nopi raka to. Iyo, iyo, iyo. Iyo, siapa ko milih? Iyo, siapa ko kita? Siapa ko itu tari-tarian? Siap. Hei, siap. Betul teman tangan ko. Tak ko mesti tiro-tiro paling lo. Ya, ya. Ya, mungkin udah. Butuh pongeng gitu dulu, tamai dah, le. Iyo, iyo, iyo. Oke, mamali' komi, tama komi ma'toding. Oh, terus semangat. Oh, tairi angin titi. Na sitaru'na la parampo kande ma'lalan ada' lako ambe' lan te tondokna pasakkanna uperraponi. Iya, iya. Tabe' lako torro to matuangku, lalanna te tondok, la bu'tunna sae dumai ba'tu pira ba'bana lembang. Tabe' lako kupoindo'na lalanna te tondok, la bu'tunna dumai pira-pira pettutuan lembang. Iate la umparampokanni lalan ma'kande ada' situru' peporinna lan te tondok inde tandingan. Oh, tasa'bara' sattu, kiparampopi te. Apa kukua, tabe' lako torro kupoindo'na, kupoambe'na lan te tondok. Kudoloi bangmo te ma'ulelean, iamoto kutorro mekatabe', tang kupomabassa'i mani ma'bala kollong. Dolona mani kupadolo na torromo, undinna mani kupadolo na torromo tu undinna. Iamoto kukua tabe' lako kita sola nasang. Tokkonan layuk inde tandingan e. Ale. Balinna rekke tu makke o. Balinna lean bunna o. Tu soyanan rappanan kapa' ade mai Rante Pote, ba'tu dikua to mesua. Kandian tu kebaine te, de mai Rante Pote, ba'tu dikua pengantin, diona muane. Ya, terima kasih. Tanda indo'na dio muane te. Tanda ambe'na dio muane te. Ya. Pandita Jumat Efrata Banga, rokko rada te sola majelis o. Pandita inde sonda pasa apa, apa sana GBT, GPDI e. Iya, iya. Ah, banyak, Pak. Nggak ada kok. Baliakka'na te banua inde-inde lako banuanna Pong Mitro e. Baiklah. Pak Camat Rembon e. Kepala Lembang bang sisola stafna e. Kepala kampung inde tandingan e. To ma'parapa inde to minaa e. Ah, oke. Iya. Tabe' te lako kita sola nasang, ko pira-pira de kite, mbai la mangalepe-lepe bang markatte. Lepe'na torro dipatu-matuan inde alang-alang kalambunan ne, ma'pissanna. Lepe'na torro dipatu-matuan alang ma'penduanno. Lepe'na torro dipatu-matuan alang ma'pentallun. Lepe'na alang ma'penna'pa' lako te. Lepe'na lan ma'pellimanna te. Lepe'na lan ma'pennannanna te. Lepe'na lan ma'peppitunna lako te. Lepe'na ma'pekkaruanna lako te. Tana lepe'na tanduk kalua' inde dio banua matallo e. Lepe'na banua tanduk kalua' inde tangngana e. Lepe'na banua tanduk kalua' inde biringna e. Inde. Oh. Inde apa tu? Inde apa tu? Inde te. Inde te. Inde. Kepala lima te. Ali, Ali, tolong, Ali. Ya, Ali. Oh, tabe' lako to torro dipatungan, tomatuanna de mai utara, belanna batu ki kaite kumua tang la maliluki. Dadi sa'bara'ki kuambai senga'i mani diong penaanta ba'tu kikua senga' dukai mani ia denni mani sala sangkata te apa mai susi mo ia to, belanna tang pakainga' makanni te nasang kasi pakainga' te kami inde tondok. Dadi kukua tabe' rokko riatta Wakil Bupati Utara, ko tapa'pesuanni tarampo nalanni te tana. Oh, tana Wakil Bupati to Utara. Ya. Gerakan. Tabe' te ko, ko laki pokada bangmo sanganna te laki tang palandi' mo te kukua ko lepe'na anggota dewan tu ta sola ma'dokko allo totemo. Kusambai pada mo to kurre sumanga'. Kami sa titik pakai. Iamoto tu ma'lan ada' mangkana patorro maleso te mai torroan dipoambe' lan te tangngana tondok dikua kurre sumanga' pole paraya. Na la tumengkaki' lako pa'gauran sitaru'na iamotu informasi penyampaian lu jio mai to ma'parenta tu la naparampo Ibu PLT Camat Rebon disorong kaboro' tu attu. Dolo la parampokan pira-pira informasi, kikua tabe' lako Bapak Pendeta sisola majelis, tabe' lako imam-imam masjid, tabe' lako Bapak Wakil Bupati Toraja Utara, tabe' lako Bapak Kepala Kejaksaan, tabe' lako to ma'parenta, lu dao mai tingkat kabupaten, kecamatan, lembang, lura, sia kikua tabe' lako tomatuangku sia sulu' sola nasang, tu tae' kisa'bu'i dalam jabatan dan ketokohannya masing-masing, tu rampo lan te tarampak kaparannuan allo iate. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sehat. Lu jio mai kami to ma'parenta, laki parampopa secara khusus kita inde Kecamatan Rembon, kikua sebagai pemerintah, baik di tingkat lembang, kelurahan, tokoh agama, tokoh pendidik, dan kita semua. Mari kita selalu mengajak masyarakat yang punya bayi 0 sampai 5 tahun untuk ke posyandu. Karena kita di Kecamatan Rembon masih kurang anak-anak yang dibawa ke posyandu, dan saya kira ini sangat penting karena ini untuk anak-anak kita ke depan sebagai generasi pelanjut Begitupun dengan suntikan campak untuk anak-anak sekolah, masih banyak juga anak-anak sekolah di wilayah Kecamatan Rembon yang anak SD yang belum dicampak. Suntikan ini bukan vaksinasi COVID, tapi ini adalah campak. Jadi hal ini sangat penting bagi anak-anak kita. Dan yang terakhir, mengenai pajak. Kiranya secara khusus kita di Lembang Banga dan secara umum di Kecamatan Rembon, kiranya kita memperhatikan pajak bumi dan bangunan sebagai kewajiban kita sebagai warga negara. Mungkin itu saja yang perlu kami sampaikan, dan atas nama pemerintah dan keluarga, kami mengucapkan selamat kepada adik kekasih berdua. Semoga rumah tangga ini menjadi rumah tangga yang selalu bahagia dan menjadi rumah tangga yang selalu takut kepada Tuhan. Padamo to tu kuparampo, kurre sumanga', Puang passakkeki' sola nasang. Iyo, iamoto tu penyampaian sia ba'tu informasi lu jomai to ma'parenta lan lendu' ibu camat dikua kurre sumanga' na passakkemorokomi Puang. Na siterru'na kada mali' sangbuku kada sangpatikan na bisara memmase lu jomai keluarga tu la naparampo turuan dipotomatuanna bapakna Laso disorong kaboro' tu attu. Iya, kurre sumanga' te wattu nasorong to patengkai lenteranna te pa'gauran allo totemo. Bunga-bungana mekatabe'na lako mintu' torroan ma'dika matasak inde padang di kalambunan. Ma'tabe'na lako mintu' genteran Puang, bu'tu padang di tallung lembangna. Messimanna lako genteran torroan sindo', torroan siambe', torroan senene'. Iaraka na genteran anak patalo ba'tu genteran sokkong bayu bu'tu padang di Toraja Utara, polo kaindi'na tana Toraja. Makalima'na bu'tunna padang di Barana, bu'tunna padang Tondon Siba'ta. Tabe' lako mintu' jajaran eksekutif, terlebih lako adingku Wakil Bupati Kabupaten Toraja Utara, dengan hormat saya sebut namanya Frederick Dedi Palimbong, sekaligus sebagai Ketua Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja. Susi duka to tabe' lako mintu' jajaran OPD. Laindena Kabupaten Tana Toraja ba'tu dan bu'tunna damai Kabupaten Toraja Utara. Lako Bapak Ibu Camat, Kepala Lembang, Kepala Lurah, dan aparat-aparat di bawahnya. Kupekatabe'ki sia kupessimanniki mintu' massola nasang. Tabe' lako olona to sitaranak lontara makaraengna to tumampata, torroan pandita, ibu pendeta, para ustaz dan alim ulama, ma'ondonganna mekatabe'na lako to sitaranak lontara makaraengna to tumampata, mantan Ketua Umum Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, Bapak Musa Salusu, M.Th., yang berkenan hadir pada siang hari ini. Messiman dukana lako adingku Kepala Kejaksaan Negeri Makale, Tana Toraja dan Toraja Utara. Ma'tabe'na lako torroan indo', torroan ambe', lako kita mintu' massola nasang. Iatu naluang iate kaparannu-rannuan allo totemo, susi duka messimanna lako mintu' olo mala'bi'na anggota dewan yang terhormat, baik Kabupaten Tana Toraja maupun dari Toraja Utara jika ada yang sempat hadir. Lako to matuangku sia siulu' massola nasang, para undangan yang berbahagia pada siang hari ini. Salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan salama' sangtaun pare. Kurre sumanga' pole paraya, sipatu sielle' tapakendek langngan olo mala'bi'na To Tumampata, lan tu muka'na bahkan tipalempena allo totemo. Belanna pa'tunduan sia pa'kaboro'na tang tore napatu'tun lako kita mintu' massola nasang, ma'ondonganna napaledanni talinga sia napebali pangngando sia passambayangna Deril sola Tasik. Tumangka untarima passakke rampanan kapa' lan banua kabusunganna Puang Matua, tama'din mintu' tanda tikunna ma'dioren lan attu iate untulakki lan kapassambayangan sia umpapayan kaparannuan kasendean, belanna tu mengka marampa' te anakta massola dua tu'tun tama rampanan kapa'. Na suda barang tentu, iate a'gan pa'gauran dipogau' lan attu totemo. Tae' nala tu mengka melo, tae' nala tu mengka marampa', ke tae' taala nasang kataan untulak lulangnganni. Ullendui ma'rupa-rupa a'gan tu tasorong lako te to tama rampanan kapa'. Iamoto tang la kulambi' umpokada simisa'-misa'i a'gan sia kataan tapake untulakki te rampanan kapa' allo totemo, kukuami kurre sumanga' pole paraya, mintu' a'gan mangka tapapayan untulak lulangnganni te diona pa'gauran rampanan kapa' lan allo iate. Secara khusus lako pa'tondokan inde tandingan sola simbuang bangnga. Lima maringngan lentek maringngan mangka unnala kataan umpasakka'i iami te mai inan tanai ma'dokko sipopeta misa' sola misa'. Dio mai to ma'rampanan kapa' sia to mendadian, kikua kurre sumanga' pole paraya. Kama'diorenanna ren indo' ambe' siulu' massola nasang, la dio mai to ma'parenta, la dio mai legislatif, la dio mai yudikatif, sia mintu'-mintu' to ma'pana'ta lan simisa'-misa' a'gan kasirampunan, la dio mai pendidik, la dio mai majelis gereja, kikurre sumanga' ki pole paraya. Lebih khusus lako majelis gereja jemaat Bangnga di Rada yang sudah mengangkat pelayanan pemberkatan nikah kepada kedua anak kekasih kami. Atas nama keluarga, kipatu'tun kurre sumanga' pole paraya, denno upa' na Puang Matua tontong passakkeko massola nasang. Mimatoto' sia matarru' sia kinaa ussoyananni tu pelayanan lan kombongan. Itolepa kama'diorenanta ren lako kita mintu' massola nasang attu totemo. Mintu' pa'tunduan tu mangka tapatu'tun, kikurre sumanga' ki pole paraya. Denno upa' na Puang Matua tontong mentiro lumbang ma'mata lumele lako kita mintu' massola nasang, anta tontong masakke mairi' marudindin massola nasang. Na to matuangku sia siulu' massola nasang, ianna ditiro tette' totemo tette' 14-mo. Panna siapa te, apa tang tette' siapa namane tette' 18. Siulangna te ianna te, atas nama pengantin kedua orang tua dan segenap keluarga, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dengki' mani kambuh penyakit mata, kami mohon maaf. Belanna susimo iato, rappaka bangpiki' te ma'dokko, belanna kasianggaran, sia kasi-kasirisan, sikasipakala'biran lako kita mintu' massola nasang. Kupahang bang te kunang budamiki' tu tang dia, apa tatahan belanna taangga' iatu kasiturusan sia kasikamasean lako kita mintu' massola nasang, ma'ondonganna panganggaran lako to tondok tanai pakendek pangurrande-randean lan attu totemo. Mohon maaf, ke tang inanta bangmi tanai ma'dokko. Susimo iato, ko berusahamokan tu keluarga sisola lentek maringngan, lima maringngan lan te tondok pasakka'i te inan. Apa belanna da'dua talluki', apa mindariki' senga'na te tae' bangki' lindona leko', paling kurang iate kita mintu' massola nasang ma'dioren lan attu iate to sisang rapu, to sirara nasangki' ullendui Adam sola Hawa. Tasisonda sipagarri' lako kita mintu' massola nasang. Lako to ma'rampanan kapa', atas nama pribadi dan keluarga, matuttu'komo umparakai tanan dapo'mu, sipanundu'komo lan katuoammi. Buda tongkonammi disa'bu' nina', kasiri' kataku'i tu tongkonammi, da' mipakasiri' tongkonan mangka dinennenganni nina', la diona tanda baine, la diona tanda muane. Angga'i tongkonammi, angga'i batang kalemi, angga'i te tondok menai ma'dokko totemo nasa'bi mintu' pa'rapuan. Angga'i tu banuanna Puang Matua mangka minai tarima passakke. Ianna susimoto, aminkanni kumua iatu passakkena To Tumampata la tontong lolong tama katuoammi, umbomba menindaka' kande la tontong napalempan tu passakkena. Kutole pakurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang, mohon maaf mintu' kakurangan katang palambiran payan lako kita mintu' massola nasang lan attu totemo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat sore. Kurre sumanga'. Iamoto tu kada mali', sangbuku kada, sangpatikanna bisara lu jomai keluarga lako ambe' dipakurre sumanga' napasakkekomi Puang. Sitarru'na la tumengkaki' lako acara istirahat, napimpinki' Bapak Pendeta Efraim Asam Matasak lan doa makan. Lako Bapak disilakan. Lako kita massola nasangki' lan te kaparannuanta allo iate, la sitiroki' purana padang, maikomi ta ma'kurre sumanga' langngan Puang. Tete dio mamasemi, o Puang, sia passakkemi, anna den te mai kasiumpuran pa'inan sia kasipakaborosan, ullendui te diona anakki sola duai, Beril sola Ana, tu mangkamo dipamanassa te diona tananan dapo'na, o Puang, la siumpu' lan pa'kaboro' lan Yesu Kristus, ullendui passakke rampanan kapa' tu mangka dipana'ta lan tangnga-tangngana kombongan. Na lan te attu kasitambongki lan te inan iate, o Puang, la kitarima tu pa'kamaseammi ma'rupa kande sia uai, kitimang kurre sumanga', o Puang, kumua dennopa ke mangka kitarima, la kipolalan sola nasang untarimai tu kamatotoran ba'ru. Kamasei sia rondongi inde anakki siulu'ki sola duai, la umpana'ta'i te diona katuoan lan tananan dapo', sia la mirondongkan sola nasang ke la sulekan dako', Puang, lako to inan simisa'-misa'ki. Kumua dennopa na iatu kamarampasammi tu la tontong ungkulambu tarunokan massola nasang. Iamote, Puang, tu kurrean sumanga'ki tu kiparampo mati olomi, umpotete Puangki Puang Yesu. Amin. Iyo, kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, naparannukomi passakkena Puang. Kepada kedua mempelai dan kedua pasang orang tua, silakan berdiri untuk mempersilakan orang tua saudara-saudara kita untuk makan siang menjelang sore. Iyo, disilakan, silakan duduk kembali. Kurre sumanga'.